O ia, enw fi 'di Alex a dwi'n chwarae bes yn y band. Nath ni ffurfio llynedd a nath ni gael ei dewis i fynd i lawr i Caerdydd i perfformio yn y Cystadleuaeth. Oedd rhaid ni cymryd rhan mewn audition ac ar ôl ni gael ei dewis, da ni wedi bod yn practisio non-stop. Mae grŵp Llanrillo Menai yn wneud efo Cystadleuaeth wedi datblygu'n enfawr dros yr 5-6 mlynedd diwethaf. Mae'n rôl ni yn un deuol, deud y gwir. Da ni yn gyfrifol am un lot efo'r cyfryngau, y bandiau a hefyd y ffotograffiaeth. Da ni'n mwynhau croesawu a threfnu y cystadlaethau yna ar draws Gymru yn flynyddol. Weithiau yn y gogledd a weithiau yn y de. Helo, enw fi 'di Owen a dwi'n chwarae gitar a wneud backing vocals i Onslaught. Dwi'n rili edrych ymlaen i perfformio yn Cardiff ac gols mae'r bandiau eraill gyd yn wneud. Nes i really enjoy'r performance. Oedd di tro gyntaf i chwarae mewn metal band. Dwi'n usually chwarae mewn brass band, so oedd yn cool experience. Looking back at the competition, I do think that a lot of the bands had better stage presence than us, but this is definitely something that we can work on. Athyn ni wneud rili da. Mwy gwell na beth ni'n meddwl sy'n gwneud. Un o'r pethau gorau nath ddigwydd, nes i gael gitar newydd pan o'n i yna, so gweithio allan well yn y diwedd.